Ini pramono banyi romo kabai kubai lamsogo. Kubun patini yakari panjang sini di pramono banyi bana romo kabai kubai lamsogo. Di pramono ayo blokto, bawaras ayo blokto, ayo patini yakari panjang sini di pramono banyi satu romo bana romo kabai kubai hamayo. Ke hambai, sentini Radapur village committee wo kaisa lamsongmani panda khlaika oro chini borom ganang CM saheb tai chini borom ganang MBC Ganesh Deborma no khobui kebang ma o amchani ojamaro setinoro mandak phaika blekai tongthongmani ko tini je kebang ma tini sikliro kakai tai onno jara chini kami amchani lukuro tini chini tipra mothawo borok bubagrani getar tipralen ni sobawo sengkrak jugnani bagai tini ora hapaika sing borongno khakaham tai khakuphobai lamsogo tamni hinba chini thinangni je choba o chobano chung buskango tebo krak tebo phangananga tisanani bagai borok tini joining je rifaimani mobai tebo ragan hinai chung khakhlayo chung chini thinang tamo kaham dangno haime dangno chung jotono sika aboni bagai bubagran tuifangbai thinango chini je busa bute busuk busarongno borno tongka ham tongnina ni bagai borongno ha yapari kalangna ni bagai borongni yago chini naikol phangrok kalang thana ni bagai जों tini sobawo nokhorjak ekai obu bagaren tui phango जों judi jotono thancha khlaiei thanchani mario phaiei जों judi chini manthai chini hani bagai chini dofani bagai soba khlai mangkakai salja जों yuk yom jakti ingunai ebong जों yogui mannai ka abuni bagino जों tini chini borom ganang CM saheb chini MDC no khobi kabang ojomaro tai tini jara phainai borno जों blaikhaino जों jotono borno lamsogo ebong जों khaklayo chini kaham wansungmani samung tamone bisingtino boskangni salo tepo jara tabukbo chini tipra mothani phatara tongnai chini thanchani marini phatara tongnai borokbo phainai engkai borokno phaiei chini bubagaran tuifang bai getar tipra lenno daki manani bagai sobawo yapri thenen bagai जों tab bornono koihoro ebong buskangni November talo जों इंको दिल्ली वो जेचिनी मास डेमोन्स्ट्रेशन नुंगाने ओतरमा जेटा नॉर्थ ईस्ट नि जतने कोतर डेमोन्स्ट्रेशन खालायनानि बागै बुबागारा वानसुगै दंगो ओ डेमोन्स्ट्रेशन जतनो मानजांनानि बागै जतनो न जों कचारै तिप्रा मथा हापायनानि बागै जों तिनिनि जे रिसेप्शन पान्दा बा जॉइनिंग प्रोग्राम बो जारा फायनाय बरना हाय न हाय काका हामजां मायाफारै चिनी पान्दा नि कक सामानर मुथाका चिनी बुबागारा आयु ब्लकथुन तिप्रा मथा आयु ब्लकथुन titi edisini hapang tebo kaham samungkang manton sar mo jagawo tabuk kai busuk family tai khorok busuk botar join ka atais family ni 106 botar tini oro phaika ebong जों borongno khabaino lamsoka chini sem ni maddome ta paranimo paran mungkai Radapur village committee nobo shodar para